ไปหาหมอผีของแอฟริกานะคะ Hey, there's a ghost. They need to kill a sheep. ผีหลังจระเข้ This is มาทำอะไรอะเนี่ย Why do we do this สวัสดียามเช้านะทุกคนวันนี้นะคะเราจะไปผีหลังจระเข้เขาจะมีบ้านหนึ่งนะที่เขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับจระเข้แล้วก็เห็นว่าจระเข้เนี่ยเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์จะอยู่กับชาวบ้านนักท่องเที่ยวก็สามารถจะไปเล่นกับมันได้ Can you tell me a bit about crocodile place that we are going to? It's a holy place. The village is called Bazule. They call them holy because they believe the spirits of their ancestors in the crocodiles. If someone died, he will be coming back as the spirit of a crocodile. All of this began a few hundred years ago when the crocodiles helped them to show them where there's water. What about the tourist part about the crocodile thing? They say a crocodile never does harm to one of the village. Children walking along the lake, even where there are, I think at the moment, something like 200 crocodiles. And it gets to a point that they can even touch the crocodile. Is there ever an incident the tourists kind of get injured? Imagine something happened. Will they tell me? ก็ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปรอดูกันกับการขี่หลัง crocodile. Are you gonna try to like sit on the crocodile? I will try. I will let you go first. You go first. Okay. She knows he will be well fed when he starts eating you. Thank you. Yeah? Oh gosh, does it happen a lot? Yeah, a lot. It seems organized, but somehow it's disorganized. If European people come here and drive here, it's very dangerous because everything you've learned that is organized, it's not here. In Europe, if you come from the right, you go first. Here, if you're the biggest car, It's like very artistic way of driving. African people can be so relaxed because nothing that if you take the bus and you arrive 2 hours later, it's no problem. In Europe, there's a schedule. You have to be there on time. If you're not in time, you get stressed. ถึงแล้วนะคะ นี่เขาจะมีป้ายอยู่นะเขียนว่าบาโซเล่แล้วก็มีรูปโอ้โหนี่ไงจระเข้ค่ะ ตัวจริงตัวเท่านี้หรือเปล่าคะ นี่คือไม้สำหรับกันจระเข้นะคะ How many crocodiles are in the area? 200. เยอะมาก This is all like of this, and the water is only there now. Oh my god that's so little เขาบอกว่าปกติในหน้าน้ำอ่ะมันก็จะเต็มไปจนถึงตรงนู้นแต่ว่าตอนเนี้ยไม่มีแล้วก็จะมีปัญหาสำหรับจระเข้นะคะ นี่ที่เห็นนะคะคือเขากำลังทำอิฐอ่ะเป็นอิฐโคลนนะคะเพื่อไปสร้างบ้านนะก็จะเป็นแบบนี้ไปอีก3 เดือนโดยที่ไม่มีน้ำ Just this is the lake and that's a bit more oh when it's dry it's so dry oh it's so many Yeah. No ใครดูสารคดีของจระเข้นะคะแล้วก็จะรู้ว่าจระเข้จริงๆไม่ได้แบบแบวน่ารักแบบในไทยที่เอาหัวใส่เข้าไปจับเล่นนะคะจระเข้จริงๆก็คือเดือดประมาณนึงไปดูสารคดีไหมมินจะไม่เข้าใกล้มันนะมินรักสัตว์แต่สัตว์ไม่เคยรักมินเลย How old is this one? Oh, c'est la plus vieille, la plus récente. More than 100 years. Really? I like the old one because they're used to human now. Mais c'est elle seulement qu'on appelle petit. Oh, so he's here for us to sit on? I don't really think so. I don't think so. Okay. They're not trained. What's not to do? Give me some instructions. C'est quoi qu'elle doit pas faire? Si elle vient, je le mange. He said you can approach if you want to, and you can touch him if you want to. From the back? Or? From the back. So you go there. Okay. I never touched a crocodile before in my life. Most people don't. You're right. ทำอะไรอะเนี่ยมัน
ก็นอนของมันเฉยๆเนี่ยเฮ้ยมันขยับ They said the animal can sense it when you fear, so I have to be like not too fearful. Oh my gosh, นี่คือหางจระเข้นะคะ It's really like tough. This is. Why do we do this? Oh gosh. She's breathing. Oh my god, I could see she's breathing. What about the one coming up behind you? I did it. You should get like a medal from like a crazy tourist. เหมือนเป็นครั้งแรกที่ได้จับจระเข้ตอนนี้หัวใจแบบสลาย She likes it. She likes it. Oh my gosh. Feels like a rock. Yeah. นี่ก็เป็นแบบรายได้อย่างหนึ่งให้กับคนนะคะ แล้วก็จระเข้ก็ไม่ได้ถูกรบกวนอะไรเพราะว่าจริงนักท่องเที่ยวก็น้อยมากจระเข้ที่นี่ไม่ทำร้ายคนแล้วก็เขาอยู่ด้วยกันนะ They say the older people they can communicate with crocodiles. So sometimes at night crocodiles make sounds. And the older people can tell by the sounds if it's a sign for something good to happen or something bad to happen.นี่เรากำลังจะเดินทางไปหาหมอผีของแอฟริกานะคะเพราะว่าที่แอฟริกาตะวันตกเนี่ยเขาจะมีความเชื่อเรื่องนี้มากเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะคล้องหายบาดเจ็บอะไรก็แล้วแต่เขาก็จะมาหาหมอผีค่ะความเชื่อที่นี่เนี่ยเรื่องเกี่ยวกับการบูชาอย่างเงี้ยจะมีหลายอย่างตั้งแต่เงินสัตว์ไปจนถึงมนุษย์ถ้าใครไปอ่านดูลึกๆก็จะแบบลักพาตัวตัดชิ้นส่วนเพื่อให้แบบร่ำรวยขึ้นเพื่อหายป่วยอะไรต่างๆเหล่านี้นะเดี๋ยวรอแล้วเดี๋ยวดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงไหลไม่น่าจะหายก็ได้นะถ้าเราเชื่อเฟติเชอร์มาแล้วนะคะ ที่นี่เขาใช้คำว่าเฟติเชอร์นะ ขอเรียกว่าหมอผีแล้วกันนะ เราจะเข้าไปที่บ้านเขาแล้วก็ไปเดินดู แล้วก็ไปปรึกษาปัญหาไหลของมินกัน So he told me to do the consult. Okay. At the consultation, normally they have to kill a chicken, and Okay. the spirit comes up. And I remember you told me about you didn't want the chicken to be killed. Yeah. So his family is a fetisher, right? Oui. He's talking of many generations now. Ah, okay. So it's by blood. Oui, oui. Okay. This is the place where he performed? Yes. Is this his house or is it like a temple? Personne n'habite ici. Mon père habite. If you want, you can live here, but nobody lives here. So this is the sacrifice place for the chicken? Yes. Yeah. On va avec ça avec le poulet. Et puis on fait ça avec le bouc. He says all kind of animals can be killed here. It can be chicken, it can be goat. And normally, if you enter a house of spirit like this, what not to do? C'est ici, les femmes ne doivent pas toucher seulement. The women are not allowed to touch this. Okay. They can touch here, but they are not allowed to touch there. What is this? Congo. Gongo tiki. อันนี้เราห้ามจับได้ไหมผู้หญิง Can I do the consultation or is it possible? If you want, he can, but then he has to kill a chicken. No, just to kill chicken. That would be bad. ก็เดี๋ยวเราจะไปที่อีกเมืองหนึ่งนะคะ เพราะว่าที่นี่ถ้าสมมติจะปรึกษาคือต้องเชือดไก่เลย แต่ว่าก็จะมีหลายที่ที่ทำอีกหลายวิธีอย่างเช่นใช้เปลือกหอยหรืออะไรต่างๆ เพราะว่านี่เป็นศาสตร์ที่คนทำกันเยอะมากที่แอฟริกาโดยเฉพาะอย่างยิ่งแอฟริกาตะวันตกค่ะ เมืองที่เราจะไปอีกเมืองหนึงชื่อไดรูกูนะคะเขาจะมีหมอผีให้มินเข้าไปปรึกษาได้ไหมนะไปกันค่ะนี่คือน้ำฮิสบิสกัสนะคะเขาจะเอาแบบแช่เย็นเป็นน้ำแข็งแล้วก็ใส่ถุงวิธีการกินก็คือกัดอร่อยเปรี้ยวๆหวานๆตอนนี้เราอยู่ในตลาด
ใช่อะไรเพราะว่าเรามาหาคนที่จะทำพิธีให้กับมิ้นท์นะเราก็ไปตามหาร้านที่เขาแบบมีของขายสำหรับทำพิธีดูพวกซากสัตว์อะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็ถามเขาว่าหมอผีคือคนไหนเราเจอแล้วนะคะพี่สาวคนนี้นะคะลุงเขาเป็นเฟติเชอร์นะคะก็เดี๋ยวเราจะรอให้น้องสาวเขามาที่ร้านมาดูแลร้านก่อนแล้วเราก็จะตามเขาไปเราตามเขาไปแล้วค่ะตื่นเต้นเดี๋ยวจะไปหาหมอผีของบูกินาฟาโซเพื่อรักษาแขนของมิ้นเองนะคะไม่ได้ด้วยเล่ก็เอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยหมอผีนะคะแต่มิ้นไม่ใช่คนเชื่อเรื่องพวกนี้นะคะแย่ไม่เชื่อเรื่องนี้นะจ้าเจ๋งมากมาหาหมอผีในตลาดSo her brother from Ivory Coast. She said it's like an uncle. แล้วก็จริงๆที่ Ivory Coast ก็ถือเป็นแหล่งกำเนิดเลยเดือดกว่าที่นี่อีก Oh here she's here now. Bonjour ça va? นี่นะคะคือคุณหมอผีนะคะเขาจะใช้วิธีการตรวจมิ้นด้วยการใช้เม็ดบีดที่ถือที่มือเขาตอนนี้นะคะเมื่อกี้มิ้นบอกเขาว่ามันมีปัญหาที่ไหล่เนาะเขาก็จะจัดการให้นะคะ Your name? Monton. Monton. Yes. He says you need a silver piece. The small shells, they call it kori. You need 2,000 of them. And I heard mouton. yeah, you need a sheep. They need to kill a sheep. The reason why he is asking this, they say there's a ghost following you. No way. That's not true. See, I told you not to translate it for me. Yeah, but how can I explain you I know the there's reason something, why? some bad spirit following me, right? It's not a bad spirit like that. He says there's the pain here that's caused by that. And I asked her, how does he know? She says he sees. If you want to be cured by me, they would have to sacrifice it. It's always up to you to see what you do with it. Do you understand? To kill a sheep? Can I think about it? มินล้อเล่นค่ะมินไม่ทำมินทำไม่ได้อ่ะเอาจริงๆมินเคารพมากกับความเชื่อการบูชายันแล้วก็เรื่องเหนือธรรมชาติที่เป็นความเชื่อหลักของทางแอฟริกาตะวันตกนะคะหรือว่าจะส่วนอื่นๆในโลกนี้นะแต่ว่าตัวมินเองมินรู้สึกว่าถ้าเราต้องฆ่าเพื่อเหตุผลนั้นมินก็รู้สึกไม่โอเคกับตัวเองก็อยู่กับ ผีบนไหล่มินหนอนี่คือชัตเตอร์หรือเปล่า คืนนี้คงนอนเปิดไฟอะนั่นแหละค่ะนี่คือเรื่องราวของวูดูหรือหมอผีที่บูกินาฟาโซค่ะไปแล้วค่ะBurkina